Te juju, ecche lak pabi olong aro ekko episode toi. Ibe olode series, jibe nahi second series so. Ei series ot CRC Conclave 2026 or. Iyot discussion guribonge ami ecche Chakmar culture-o belai, tradition-o belai, amar Chakma jattor amar ekkan jinis age. Jo goda jidukko jat agon, bekkunor degaide jinis, jen nahi ami dress-o loi dege pari, music-uno dege pari, nachani loi dege pari, hotte amar ecche special guest, jibe dakke amar guest olode Madam Renu Chakma, te olode Art and Culture Department-or Head of Department, Art and Culture Officer. Te senotte amiyo ektal huji tare ecche ei stage-ot, amar studio-bot tore lak pene, madam. Juju, Jonogon TV ar Chakma Times, tumi more ecche boliyo, diyegor hoda hobatte. Mui Art and Culture Department CADC tikkine se post-ot officer onei agong. Te bekkunore siji nuo bojor, ei nuo bojor bo jen bekkunor sube mongole gongei jok, ei bottagan ragelung. Ju ju. Te madam, ami hi hobo, jokke nahi ami debate guri, ei program-ot debate ho, interview guri, prai ami discussion guri de politics-o belai, je tuiyo sere sere dego jomol, jedokkani ami debate sole ba program sole, bana politics-or iye, Changmagunor jagulukkani belai ar discuss guri, hintu ami culture-ano belai discuss no guri. Amar culture age, ekkan dol, iye, tradition age, amar dress-o ekdom dol. Ami bare geleyo amare ekdom dol gurinei ei hon, toma pinona diyani dol, toma dress-o dol, tumi hon jadi, tumi huttun, enukke guri pijar goron. Amar ekkan proud feel gora jai. Te ami senotte, se ugure, je iyot tui tore pini ektal huji madam. Siyot mui tottun pijor asembe bego akke olode. Amar ei Chakmar ei dress-an, dressing-an ami baredi jidu jerong sat, jidu represent gottongoi sat. Amar henekko gurinei nahi represent gorana dorkar ba Art and Culture Department-ottun hissu mane hono din step loi nai bile office-ot geleyo, pinon hadi loi traditional loi jadon nahi. Hitte ole jekono office, juro jadigune geleyo, tara traditional je uron, traditional urinei jan, iye gurinei, hitte Manipurigun, Mizogun, office-ot gele tara nije NGO-gun pojjonto iye tara jindi pai program-ot geleyo, puro tara traditional uri jan, sedokke guri goron. Te Art and Culture Department-ottun tomar hissu step loye nahi, na hissu awareness goccho nahi Changma tradition-an, ei dress-o ai, dress-o guri. Guribatte, promote guribatte. Accha, je dol dress-o hoda utti, dress-an olode jattore porisoy gore de, jattore sin puccho, dress-o hobor pai de, te hi jat. Haje Art and Culture Department-ot mui ek bojor oyong ecchonge. Ene do CADC-t ami jidukkun mile saguri guri, ami bej bhage ami pinon hadi loi office-ot jei, ecche balok bojor duri. Amar je puroni madam-un elak, tarayo saguri gocchon de, tara pinon hadiyan no saron. Amar Toruna madam, Minakshi madam, Sobita madam, mottun monot nei, tara hono din judo pojakkoi, judo dress-o office-ot ecchon guri. Te tarare, tara led ade, amiyo pinon hadi loi eji. Te muiyo mo jinghaniyanot, ma saguri jinghani thombe ai. Jekke jekke ecchong, mui pinon hadi loi ecchong, mo loge aro mo somajje Mondira madam age, Songita madam age, tarayo pinon hadi loi ejon. Ikkene hintu iruk jugot hintu ekka homi ejer. Ikke nuo nuo jigune bhotti odon sagorit, CADC-t. Tara tobe se pojakkan tara no pinon, tarare no dege. Laga laga. Ikke pinon hadi loi office-ot janagan laga oye, bej bhage no jan. Te siyen do hono compulsory noi, CADC government-e hono din rules bane no de bile pinon hadi loi eja puribo gurinei. Hintu ami olode mone huji onei oi jeidi. Hitte siyen ama jaga, iyan ama dej. Ami ama pojakkani loi office-ot gele jettoman gombi lage, judo jado pojakkoi gele ekka alga alga lage. Haje mui do nitto pini jang, pinon hadi. Tobe mo staff-une no jan, sere sere jan, sere sere no jan. Te mui tarare hoi no parim bile nitto pinon hadi loi ecche guri mui hoi no parong. Hintu sapta ekbar, sukkurbar amar age ekko gathering thai. Se gathering-ot ami hintu bekkune nijo pojakkoi jei, morottune hobong, dudi, hadi sulum, jummo sulum, jattun jiyen mone hoi, morottuneyo jan, ami mileguneyo je, mo department-ot. Mane traditional. Prottek sukkurbare, ei traditional dress ami jei. Ami prottek sukkurbare ami sen baneye, mui ecchong duri department-ot, se poredi duri se rule-o bana oye. Ta tumi jodi sukkurbare ama office-ot ejo, tumi bekkun amare traditional dress-oi se peba. Thik age. Hitte ole iben ekkan dol step loye madam dayettun. Te department-ot duri loye, durinei amar Changma jirukko department agon, mile agon, morot agon. Ami basically ami tradition-an ami bare gele odolen hi hobo? Jirukke porma mile ok, buro mile ok, amar ma bon ok, sedokke mile oleyo, morottuno do serok dhudi pinine bile beredongoi sinine. Hintu pinonan do at least pini pare. Te sere sere dega jai de, baredi gele amar borjonuneyo, ma bonuneyo, tara hi nang hoide, pant pinine, jean pant pinine ba iye pinine berandoi. Se T-shirt urinei, sedokke gurinei, silum urinei. Te amar sokkene sin puri soda no tai. No tai. Amar hoda holeyo, bile for example, ami Changma hoda holloi baro jagat, onno jagat. Senotte do ami discriminate gora haide bile ibe Chinese nahi, ibe Nepali nahi, ibe hi nahi, hoda. Dress-o do ucchere India junonde dokke common dress. Hintu hoda hotte hoda an judo. Hintu judi jokkon joldi guri amar dress-an jebong, sokke tara mone guribakke, oi, ibe pholona jagattun, iye jagattun, hittole tara recognize guribakke, already Changma pinon hadiyani recognize gocche. Goda hobor pan, goda sinon prai manje. Tara ami Changma jat gurinei, iye gurinei. Te senotte, tottun aro ekkan pijor olode madam. Ami do hoi, music-kun jigun nahi ami adin culture-ot pholona jagat ei bile ekkan program soler, bile Golden Jubilee ho, amar Biju Mela ho, amar example conference ho, jedokke program olo sar ami represent guri hoi di lokkene, ami Changma traditional git represent guri hoi. Hintu traditional represent gecche guri age ne nei? Traditional gitto sibe, hon gitto ami traditional git mani? Hitte hole ami do babi de, judi traditional git go hole ami Changma jat hikko hi git age, sedokke agon, ta balukko agon sedokke git. Ta sigun do hono traditional guri baba no jai so. Originally hun traditional mana jebo? Git do ikke sagor nigilodon, traditional git, modern git, ene lekkon traditional git, hintu gecche gecche guri bappo sele ami git hugun duri pari, ami ubo gittun duri pari, jun nahi puronittun duri gecchon ubo git, ui sigun ja sundong mui, mottun do sedok je idea nei, jattun sunong, mane begottun sunonge, ubo gittun puroni amolottun duri gan, sigun adamot do no gan. Ui ranne sabot gandoi, lange languni gandoi di. Tara nije bane bane, nije jore jore gandoi. Situation-ano ugure ai. Situation-ano ugure. Sidu tara bol peye guri bojondoi. Te nije nije joran. Te git nije nije jorele sigunore te git hoide. Te etattun loye, otattun loye gurine olode sigun olode modern git. Jan tui ikke hole Changma, ami Changma jat, jador age man, se gitto do represent goron dodi. Ekjone ligi jeye, bas ami mane represent guri goi di. Hintu ekjone jore jiye git, arekjone galloi, sibe olode je iye ai, alga hombe ai. Hintu ubo gitun olode gandoi di sigun sakke amolot, nije banan, nije joran, sigun nije gandoi, ubo git, tenga banga, sigun mui mone gorong sigun original git, mone goronge ai mui. Ei siyen. Te se loge loge ami judi, amare judi onno jadiye ba onno bor bor programot judi Chakmagunore, tomar Chakma traditional gitto amare idu sunogi guri hole, hon gitto suggest gurile gom obo mone goroj? To bana git noi, gido loge, hon music-kun? Gido loge amattun music-o age, musical instrument-o age, jen amar singe age, obit age, baji age, duduk age, hengrong age. Te sere sere takko hon, sigun nahi, sigun do nahi huro, iye, sorry, pek daban. Singirineyo age. Sini loi mane iye gurinei jugule pare, git jugule pare. Iye, dudugo tal loi, baji sur loi naji pare. Sekke ole no lage, tor keyboard no lage, ba drum set no lage, hissu no lage, tabla-yo no lage, sini alga. Tabla, harmonium, sini ekka alga. Hintu iyeni olode obit, singe, ba iye, duduk, hengrong, iyeni olode amar nijosso, ekdom original ai. Nijosso original. Te ami mane Sere sere habile sang mui ama office-ot bajiye hom. Prai hom oi uder, bana ama office-ot noi, Changma sagalat degayo no jai, ecche igun mane hengorongan amar luk dijar loi, baji beyeyo prai nei. Te dudu sini sorsa nei. Te bekkune ui modern iyet jadon doi. Te amar se iyegani nigili jalloi. Nigili jalloi, luk di jebogoi, pore hale sini judi ami bajei no ragei, ba sini ami judi continue judi ami sinire iye no guri, se iye talunore ami mane se musical instrument-anore judi ami dole dalai iye no guri, larsar no guri, te lare lare sini luk di jebaro sombhabona agede ai. Te iyebot madam jat, ei kuno tui bujei dile. Ami Changmagun jokkene represent guribong, mane to uttorandoi obode. Je jinissan loi ami puronittun dhurinei duduk, hengorong, hi hi baje baje amar, jeni nahi hoyon. Iye, seni loi amar baji agon, hi agon. Sigun do ami ekdom naturally oi adamot, iye, puroni amottun jeni nahi nature loi bana oye instrument ani. Seni loi gittuno ekdom natural. Iye, debabo bile megulo iye, sero ekko git bana jebo. Soragan bile iye, bor oye, iye oye, ba maj mara, iye mara, sedokke ubo git sedokke banan. Age, age, senne age. Sigun olode mane ekdom original Chakma traditional git dhora jebode ai, madam. Te amar arokkan agede, ei, iye, department-to, jeman ikko mole hor tui, amar baji beye, duduk bajeye, hengorong bajeye, amar ikkuno no dege ar, jigun nahi agon sigun buro buro oyon, jeman ikkuno sini, jigun nahi amar, iye, baji bajeyegun agon, se amar jigun expert oyon, jigun expert puroni amolottun dhuri represent guri etton, baji bajeyegun, te duduk bajeyeyo hom, te iye igun, hi hon? Hengorong, hengorong. Hengorong bajeyeyo nei. Te nije jigune bajan sigune okkore baneyo janon logot logot. Baneyo janon. Senotte amar se talent ani, se jinissani ami preserve guribatte Art and Culture Department-or hono hissu step age nahi ba hissu loi nahi to under-e, to head of department-or tui hono agoj jogon. Henuk tui hissu promote guribatte ba preserve guribatte sigun aro bobissodot mane thedak, hoyekjon thedak, sigiye thedak ba ami tara no theleyo, tara ekdin no thele geleyo, ekkunu buro buro oyon doi. Te amar honna sigebo sini? Honna sigebo? Te ami original Changma, iye, music-ko, jibe nahi tallo. Sibe do sokke no thebogoi. Bangale jodi tallo diro nide oi, amare, iye, ama gittunot, Changma original traditional gittunot, sokke do amar mix up oi jebogoi, ami ar jebogoi. Te Art and Culture Department-e hissu step loye nai? Art and Culture Department-e step do mui do just 1 bojor oyong gidi, icchonge te mor agedi Bhanu sir, Bhanu Don sir-e ami jekke iye dedi gurir, church dedi gurir, te more hoije de musical instrument loi ekko nach ba git jore parile, madam, hite amar iyen tha puribo. Te ta hojoligan mui ragei dong, te muiyo mane chesta gorongor. Hintu ei mane nei, te muiyo thogei sang. Muiyo thogei sang dagong, mui sere sere status-ot thoi dong. Baji beye thele modu ettok, duduk beye thele modu ettok, ba hengorong beye thele ama office-ot ekka molloi dega gottok ki. Hintu suk pa no jai. Ar jara jara suk pa jai, sigunor balokkani problem dege. Ek to ami tarare hono, tarare beton ami sedok di no pari. Ami do very less, ama sidu hono sagori crisis, ami hono tarare sagori dibetteo ani no pari. Tara ebakke do just casual artist ijebe tarare no pojai. Te tara duro duro jagat than. Te tarare ami iye no hoi no pari de, bile ejo, amare sigogi, ami tomare idukkun dibong guri ami hoi no pari. Hitte ole budget sele, budget sele nei, te mane bari iye oi, onotitte okto agi, ami bekkune hobor pani ki ami onotitte oktot agi. Senotte mui bor bugojol guriyo, iyo mui dagi no parong. Bile mui ai, tui baji judi Rajdagoni baji surbo judi baje di janile, ami bile tore idukkun idukkun iye dibong guri ami beton dibong hoi no parong, mane hoi no pari. Ami bana dap guri. Senotte mui mane mor idot agede balok bojor agedi cultural meet gora oye amar je existing MLA Rosik sir-o amolot. Balok bojor ete CADC bareyo sport, cultural meet gocchegoi. Sidu te ei baji, duduk, hengrong, ubo git, tenga banga git janiyer iye gocchegoi, competition te degoi. Sen ecche. Sekke balok bojor olo siyen. Balok bojor olo. 2004 obo parapang ami hudu hudu jeye. Ami sittun hoyekjon peye. Te more judi pujor gorocche oi, mui sembe mujungedi dinunot sanneyo ekkan iye program ok. Oh, mane sekke, manuchun identify gora jado ai, har Exactly, talent-an age, exactly. Honna hattun hattun se talent-an age. Hoito agon ubul, hitte no tebak ama Changmai. Recharge gora lagado. Hengorong nije banan, duduk nije banan. Hoito hono jagat agon ubul. Te siyeni judi ami dagi digoi, daguni digoi, ba sani program gurigoi, hoito ebak. Ele mane hoito ami sekke hobor pebong tara hidden talent ani, tara je talent ani age, singiri ami hobor pei pari. Iben ekkan dol idea dilo madam-e. Hitte ole, jen hoye Rosik sir-e bele adame adame sekke 2004 ba 3, 4 senokke somoyot. Iben ekkan dol initiative. Hitte ole iben enok guri judi ami iye talent ani toge toge thei di oi, no togele olo guri thele amar honodin seni pedong noi. Hitte ole jeguno jinis, jeguno successful obatte, jeguno bhalo obar patte amaro nijor toga pore, nijor ja pore, nijor iye gore. Manje hono successful an hono, success an hono nijo idu noi je, amar ja pore, amar gora pore. Senotte ini preserve guribatteyo ekdom dol idea. Amaro senokke program ekko mane talent ani, talent hunt ba hissu iye honna hi hi bajane senokke amar toge toge program gorana dorkar. Senokke ba jahate tara AI attend gottakke program ani gottakke, siyot ami identify guri paribong. Ei generation-o ekku jigun agon buro burigun, bajeyegun, tara gelegoi tara represent guri pariba. Represent guri pariba. Sekke ole amar aji no jebogoi. Aji no jebogoi. Hitte ole ekku tara judi jam judi oi, ikkunu degonge madam, ei department-ot amar Assamottun jigun somajje agon, tarayo Changma flute-tun bajanon, ragoni na hi hon, siguno tara flute-tun bajanon ikkunu sikkon de. Hintu je ekka ole mix up oi, ekka ole iye oi. Mix up oi. Senotte ami sot aste aste, aste aste ekka ekka, ekka ekka guri iye original tune-no are jebongoi amar. Senotte amar je seni togana dorkar, muiyo request gurim, amar CADC authority hok, amar jibe nahi executive committee hok, amar ikku government-ot teleyo, judi bobissotot ejede oi, art and culture department-ot o ekka important dibatte, ama culture-an, ama tradition-an guruttopurno, iye, hoda hobatte, program banebatte, jahate doromoro guri bobissotot thai para, aji no jai para. Te aro ekkan madam, tottun iye, pijor olode, ami do hoi, ei department-o duty enokke te hissu no gore, o department-o duty enokke te hissu no gore, ta bana boji thai de, iye gore, bana bekkun hadon bojan, hissu hamot nei. Te ikkunu tottun pijor ajonde, Art and Culture Department-or main mul duty hi, te tara office-ot gele hi goron doi? Actually, barettun degede, barettun Art and Culture Department-ore judi degile manje hon, "Bah, to Cultural Department-o do aram obo, bana git, nach, dine rede rongo tamaja." More bari comment goron, "Aram obo." Hintu murot puri babi sele Art and Culture Department-o bana bile, iye, 9 to 4 job noi. He, bana bile benne jene je belle lunga obi ham nei, sane noi. Ibe olode puro office-ottun ei ayo tui guri pebe department-o. Ene ole manje mone guri paron, bana bile nach gan sole noi. Iyot balokkani culture, traditions, bijok, baj, te ridi sudum, siri sudum, balokkani mane gada pore. Te sini idea tha pore. Se idea pebatte bana office-ot gele noi. Mui do social media-t gadong, hone hundi cultural program gorer, sini mui togang, bijireng. Te tara hi hui hobola gotton, he? Senotte ibe bile bana Art and Culture Department-ot bile bana najon, git gadon noi. Ibe birat ekko department. Murot puri babi sele, District Council-e ba CADC-re represent gorede je art and culture-e. Je hono ekkan judi more ekko murubbiye holo, "Madam, helle bile ekko tor cultural program de puribo." Te more, mui baba puribo, sibe mui hi lonei loi jem, theme-mo hi obo? Te ama jado porisoyan ami hingiri degebongoi. Te mui do andaj guri hip hop ba iye judo film-o nach do hono mui jugle nw parim boi. Te mor ekka murot puri baba puribo bile mor iye ranne berabot hingiri mui se nachcho gitto jugle dim ba hingiri nachcho jugle dim. Bile rani ho, rani ho an mui hingiri dege dim. Iye action-e. Te aro gorba ebakke sigunore mui hingiri bujei dim. Ama bile sudomot bile iyen age, uon age. Senotte ene ole durottun dekke bari iye lage, bile rohosso dokke lage, hintu bidiredi ole bari bocchoman gobin, mane gobin guri baba pore. Ei senotte mui hongotte, se department-o sedogo mane hono iye noi, uccho noi. Mui ke jekkettun duri iyot mane bocchong, mui ektal ham guri pangor. Te siyen doi hombe, amiyo je buji olo guri mane no buji de beton mangana noi de ai. Je ham guri pei de ai. Te arokkan, se loge arokkan pijor agede madam, department-o ugure ai. Prai manje honde degi, public-e hon ba onno manje hon, hoyekko artist agon, siguneyo hon. Iye, moi suno jai. Ami do CADC ekko autonomous council, iyot ekko department age, culture-anore preserve guribatte, culture-an, iye, thobatte, amar naj ganani, iye, duri thebatte ba jekono art and culture department hole nangan do hobor pa jai amar department-o haman hi. Te senotte je ei jabot amar puroni jokkene sigon sigon elong, ami dekke film, Maja, aro nanakkan film elak sokkene, film banan, Changma film. Exactly. Puro dol dol film sei peye sokkene, fight ho, Changma love story ho, love story. Balokkani sei peye. Hintu ekku jugot amar ekku somoybot art and culture department-ottun music, tarar sponsor, department-or sponsor, iye, gom music videos, Changma belai, culture-o belai, iye belai, music videos ba gaan, traditional gaan, traditional nach, te aro film, Changma film, sedokke banebatte iye jugol oye, step lo oye nahi iye aro hissu karone gora no oi. Hitte nahi music video un golleyo, film golleyo, onno bare private manje nijo tengattun nije banene Changma music video baneban. Hintu art and culture-ottun do prai dega no jai. Nije artist-un jiun art and culture-ot agon, sigun pocchon onno iye loi, art and culture-ot no banene, iye no one, judo opportunity lo pandoi. Tara iye, film-ot, music video-t guribalotte. Te art and culture-ot hitte nei sini? Se hitte nei de se jinissan do, ekkene mui mane just ek bojor oyongi, te mui hobor pangotte bile amar budget-ot no huloi mane amar hono bile art and culture-ot gele bar ekkan proposal ecche, ei proposal dibar seye documentary film ekko banebatte, dan pango ugure, ami je jukuler, dan pango ugureyo video mane ekko documentary film banebong ba Alphaluni ugureyo ami guribong. Gelle bojor mui ekka sigon sagon guri ekko documentary ami shooting gocchi Alphaluni ugure. Siyodo ami tola tuli gurinei gocchi di. Ini gotte goi balokkani iye, nijor iye tenga loi, nijor tenga, expense loi. Iye hoikkani, hoikkani do ami nijo tenga loi ba durot jei no pari. Nole de budget, bor budget to ham. Te honna no saidi. Ekko ama nijosso film odo, bile ami puroni, Tannebi Dagir, ikkine Radha Mohan Pudir, mane Noram, no, sini ugure film, Kalindi Rani ugure film, honna no saidi banebar. Te ikkine CADC conclave hor jogon CADC bepare do hono sen hono jone iye hobor pan, hono guribo lamba suro guri jecche ami giroj nei guri ecche. Bojor ke bojor, maj ke maj amar soli jalloi. Haji department-e jiddur pare gore, department-ore judi don de oi, jani project, hamakkai ami guribong, ami sanne nigilebong. Lare lare guri. Sekke, sekke goranayo dorkar, hitte hole judi ami enok gurinei jabotiyo department-ottun judi guide no pele, je experience, najiye, experience, nach sigeye, git sigeye, amar expert o agon amar department-ot. Te editor oi je onde tarayo amare song advice di paron department-o. Exactly, exactly. Artist ekko hono retire noi. Artist ekko lifetime tara olode lifetime tarar talent ani thai. Te jekke jekke ami tarare dorkar lage, tara ebak, tara amare iye, bol dibekki. Te mui do iyot agonge bile, mui ekdin hi iyot murbo them, muiyo no them parong. Authority-e more jidu bojai goi, mui sidu jei pem. Mo poredi aro judo art and culture officer ele, tarayo se jinissan guribek, sede muiyo sang. Iye, jigun jigun, mane, jigunottun talent age, artist, sagori tun retire oyon ba sagoriyo no gurileyo, tara je se talent ani age, honodin tarare somar togele tara ele mane ami tarattun bol pei pari. Hitte hole amar ei culture an, ei tradition an ami gome dale babile comparison jodi golle, culture no bad, te tradition no bad gurineyo, ami modern jugot ikko jugot, jatte guri, jatte olode publication ba music video loi, ama Changma traditional Changma gittun iyegun. Ami Tripura loi compare gurile. Hintu Tripura music-kun tara ekdom advance oyon. Advance, Tripura advance. Music-ot, iye, music video-t, film-ot, tara short film hoite tara ektal nanan babodor film. Tara funny film, sedokke comedy film, sedokke nanan babodor banan. Hintu amar ekko Autonomous District Council theneyo, amar ejo song siddoro lungi no pari oi. Tarar hono, iye, Autonomous Council-o nei sidu, tara je milinei iye guri agon sidu. Te manong, senotte muiyo siyen manong, tara advance oyon ama darane, Tripura advance oyon, tara Biju boyo tara jak jomok guri palan, je tara ama darane tara akkoyon doi di, mui siyen manong. Juni amiyo sujug pele, amiyo dege pari, hoito amaro manjottun monot poribo, ami ebar sujug no per, amar ekka hadakkatik din pocche, henette hoito ami sanne video nigile no parir. Hono din judi ami sujug pele, amiyo degebong. Jatte guri reason-an, tar mane obode madam, ini gora guri para no jatte olode financially ekkena, Financially, exact. Down in life. Te hitte ole jeguno jinis gotto sat financially ekka stable tha pore, senotte sen bekkune buji paron obol, bai paron obol, ikkunu council loi guri age, ikku ole somaj puribatte jar, helle amar governor rule under-e hono hissu hobole hole para malik nei, hissu department-un seye. Senotte aro ekkan te obode madam. Te madam tottun aro ekkan pijor olode, amar je culture-an ami tradition-an hoi, je tradition-an ami puroni amolottun dhuri practice guri ejir. Ei huro, dali baja gorana, jemen iye sorat dali denagoi, jemen ami ikku bojjon degi, adamot degi, Kamalanagarot na ekka town-one, ekka modern-one, ekka no degitte. Sora parot iye dali baccho iye loi huro sire hi hi degi oi. Seni Changmar iye puroni jugottun dhuri ami degi ejir. Te ei jabot mela oleyo degide, pide hullengot hucchon mot thai, iye thai. Jeguno jinisot ami degide, je iye prani hottagan ama Changma tradition-ot age, puronittun dhurinei. Te Buddhism-o niyomot ami, iye dhormogan olode amar Buddhist niyome seni bada gore. Prani hotta gorana, ei mot bang hana, ei tole nije Ponchosilot hucchon age seni. Te ei culture-anot ami judi Buddho dhormoan maninei, judi se jinissani judi pelei di oi, ama tradition-an arebong nahi hinuk gurinei nahi ami sendoi equalize guribong. Te judi ami Buddho dhormoan maninei, se prani hottagani, te dali bajagani, te amar ei mot bangani, jemen, hi hobo? Amar mela oleyo, hono ekkan pujo oleyo, ba Biju oleyo, jedokke olo sat ami puroni jugottun dhuri alpaloni ho, mot bangoi, iye, ba iye, prani hotta loi, huro era hoite, era macche ami lobiyo di guri, senokke ari guri. Te sot ami iben hen guri compare guribong. Mane dhormoane judi bada gurile, judi ami sen mani de ai, mani de, culture-an thebo na no thebo goi, thana usit nahi no thana usit? Bari complicated to pujoran. Te ikke do dega jai, ami olonge, dhormo ami Buddhist, jati ami Chakma. Te jado sudomani loi dhormoano sudoman ektal farok. Oi, amare Ponchosil, ami jokke Ponchosil lobong sakke amar prani hotta hoite, mod hanji sini bondo. Ami guri nw pari. Hintu jekke ami sudomot purigoi, sekke amar olode bekkani lage. Ami jidinnettun duri guro obo, sidinettun duri amar dali, mane dali bajayo hi, ei je iye hojoi panittun duri amar mora song. Iben ki ami melat, Biju, alpaluni bekkanit amar haba hudo gorai pore. Ete gittuno amar singiri bana oye, hanji mot jogora bini pide hebonge, te Bijubot te sorai sorai berebong, mach hangara doribong, lui saga jebong, amar bekkanit se iye prani hotta hombe ai, sini amar roi jiyegoi. Te ikke Buddhist, iye, Buddho dhormoan manile amar siyane amare bada de. Te ikkine ki amar bibesona gorana hi tui Buddho jati na tui Chakma jati? Amar diyen porichoy de puribo. Ami nange iye dhorme ami Buddhist, jiyanore amare bada de. Ini no guribatte. Hintu mot bang, mot bang, prani hotta hoide. Iye, haba hudo, prani hotta. Te ikkine judi ami culturally jedi oi, amar sini dega pore. Ami Biju oktot ami hi guri? Biju oktot ami Mod hanji banei, rani, te iye git, even ki Buddho dhormanot do nachana, nach ganano bade age. Te amar lagede doli, mela ole amar doli lage, manuj morileyo amar, dhormo gurileyo amar doli naje don. Purunittun duri, ikkeyo gotton, ikkeyo gora jar. Haje siye bidire dijon, diyenot ekkan iye oi jegoi. Judi dhormoanor bor porede oi, sekke ami bej culture-an are pelelong. Culture-anot judi bej bor porede oi, sekke dhormoan amar aji jebar, iye, thaide ai, sombhabona thebode. Haje siyen hingiri jebo, siyen ekkan bhabana usit. Te mui longe ke Art and Culture Department-ot haje mui more se culture-ani chorcha guribette, larsar guribette more siyot saguri, mor siyot siyane more bad de, haje mui bana culture-o hoda hombe. Culture-o hoda hode goi mor se gittun mor bole ole jugle de pore, sorai sorai berebong mach hangara toge togebong. Se gittun ba bini pide mot jogora bege mili hebonge. Sigun mui gei pang ba gebatte mui hoi hong. Ibe bile mui personally bile Renu Chakma te mottani promote gorer, doli promote gorer, nach git promote gorer hole siyen tara mon, siyen tarar icche. Hintu identity do je Chakma guri identity amar je thana dorkar. Buddho jati do balok babotte agon, balukkun agon, Lama agon, iye, baluk jat agon, balukkun tribal agon. Hintu je tara culture-an tara je no saron, tara je tara culture-an tara je ragan. Even adamot gele tarayo sugor habi habi handoi, guj, iye, guru, moj habi habi festival palandoi. Mui je se ejong, mui degong, iye, mui social media-t sagor dega jai. Tarayo nange Buddhist, se biline tara je tara culture-an arande siyen noi. Hintu ikke olode amar CADC hor jogon, CADC bidire ekkan bugot, mor dor bugot dor sommi. Hitte dhormoan bahut akkulloi. Ami dhormo, everyday ami dhormor hoda suni pei, ingleyo ami daily daily ama sidu etton, dhormo procharok bej oyon, culture procharok ekkana guriyene ekka hom oyon gurine mui ecche media mujungeyo hom be. Haje iyeni loi ami ikkine dhormoanotte ami balok pola baba pore. Mui sare sare muiyo amogong. Ei gittun gele manje hono more bej pap gocchoj ne nai hon biline mui dorange ai. Jen dhormoani, iye, Lokki Gorot da, mane ecche manuj moleyo, ecche haba hudo. Mui ejo buji nw parong. Ecche haba hudo hele dhormo guri honde se hodagan. Siyen mor pujo roi jegoi, haba hudo bolte hare hoi haba hudo? Hare hoi? Hare hoi? Hi habana? Hi habana? Hi thon pat habana? Na bile moj guru, agedi moj guru habineyo manjore dhormo guri don. Hittole ei dhormogan bana bile Buddhism-ot agede, Changma-unor agede, sen noi. Sen noi. Hindu-unor age, iyun age. Exactly. Tarayo, iye, sen te manuj ekko mara pole bekke honde, helle haba hudo, porsu dhormo. Mui ejo se haba hudogan, mui ejo confused. Hi haba hudo hon? Hitte haba hudo hon? Hi habon? Senotte to ikke do je idu lare lare sini bad jar loi, bejbak niramis soler, sen do gom. Ama akkol loi, dhormoan akkol loi, sen do muiyo manong. Senotte mui doanotte mui mane song bijer gurim, song bijer gurim. Dhormoano hitte tole puri thedo, culture-ano hitte tole puri thedo. Song tol bij gurine jana usit. Te senotte madam, mor sen question-an sen gocchong olode, amar sere sere hoi ekkan jinis controversial jai, dhoren Facebook-e, WhatsApp-e debate chole, pholona enokke enokke, dogona enokke enokke, tara enokke gotton, dhormoan no mandon, dhormoan iye gotton, ba dhormoanor birod gotton, enokke gotton. Te sere sere jeguno jinijot ham gorleyo, culture-ano ugure ham gorleyo, sere sere hi hobo, discourage oi pai, manje iye goron, iben pholona, enokke goron, enokke goron. Hintu ami jodi babi sedi oi, jerokkore hoyot tui, tradition babi sele amar mod bangan, aro iye haba udo ei jinissani, sini age. Purottun jemon mui to example docche, gittun loi, gittunot pocchon agon, ei puroni ubogidot pocchon agon, puroni genggulit pocchon agon, sekke nanan jara, iye, gidor, ei amar sini age, puronittun duri. Te ikkunu se dhormoan se iyan bad dinei, aro ekkan nottun pijor agede madam. Iyen ole aro, iben je ekkan age, iye hot dokke, hot topic dokke hombe ai. Hitte ole bekkune hobor san, ei jidukkun nahi viewers tebak, jidukkun nahi mahila viewers agon, gelle hilleyo ami Mahila Samiti president manu, ei amar Juni madam boi oi discussion solle, se belai teyo bujei de. Te tottuno pijor ase na mui tuiyo eje ekko mile onei, women onei ekko semba postot head of department gurinei ekko department handle goron. Tor hissu mane uguredittun ba hissu mile hinelai tore suppress goron nahi hissu, jempai tui iben no madi, tui iben no hoi, tui iben decision no loi, mui ami lobong, tor iyot iye nei, mane tore hissu opela guri thon nahi, tor hissu oi pressure eje nahi baredittun, tor department-ot ham gotte somoi? Nije tui ekko mile onei. Ejo do noi je, mile onei ejo noi je, se jinissan do mui mane, gai uguredi noi, uguredittun no hom mui, Changma somajot milegun je sedok ratti soge rini no san gurinei se jinissan mui je accept gurim. Ami ajar empowerment hoi ba ami ajar mane balokkani gop di, Juni madam-eyo te gop di pare, ami baludur akkoye holeyo juni murot puri babi sele je amattun je settoman amare je ratti soge rini no san. Mo personal experience, ei je mui HOD oyonge sotteyo mui se jinissan feel guri parongor. Hitte ama sigunot, amar jattore, jattoi amar siyen puronittun duri sigeye. Ami je bap maguno hoda suninei ami dangor oye, je mabo amare hoide belle no bereyo, bare no nigillo, ba gai gai no jeyo honotte jagat. Somoy oboyo, iyete jade pholona okto oboyo, belle belle okto oboyo, amar olori gorot sumi thana, se culture-an ami follow guri ette ette ikkine gai gai jen amar ekkan culture ejegoi. Te mui manonge, mui buji pacchonge, ama Changma somajot milegunore je sanne sogedi rini no san, janne gurinei sana dorkar. Mo personal experience-e, mone ole se milebo HOD o hitte, HOD ok ba PhD gorok ba ekko gabur ok ba ekjono mile ok ba rani mile ok ba gabur mile ok ba ekjono mok ok. Ei senotte suppression jinissan je roi jiyegoi ama Changma somajot. Te se loge mui aro ekkan add guribar sem madam, jahate ei hoda or uder sogon. Aro ekkan hoda olode iben dolen hoyek jon manje, hi hobo, iben do manje suggest gocche question, manje pijor guratte question. Iyen do department-o ugure ekkan, accha, allegation manje public-kune hoyek jone lageyonde. Art and Culture Department-ot bile jidukko department agon, highest jidukko department agon, begottun highest bile Art and Culture Department-ottun manuchchune mile ho morotto por pagolot poronde. Por pagolot poron ba hissu mile loi morotto edokke dora poron, iye tara lege moge parongor na hi hi jagolo sedokke bile sole Art and Culture Department-ottun. Se reason-an geccheri oi na no oi, te se loge loge aro te hoyekko honde, Art and Culture-ot jande milegun bile, iye, jigun nachon doi goron, sigun bile ekkena onukke type, iye, bojong, iye, sekkore bojong suri san, onukke suri san. Te se loge loge tara bap magune adamot ba jeguno bap magune Art and Culture Department-ot jebat, iye, join dibalotte, najibalotte, tara no don, bada goron, no je tui, tui guri. Senotte ekkan mui oi jeyegoi de. Iye, pholona department-ot sot, iye, najilegoi, nachchegunore bojong suri ringi san, enukke, enukke. Te manje honde, te department-ot bile mileguno gabur, morottuno gabur bile jigun agon por pagol goron, dek loye guno, mok loye guno, se guri hon. Te senotte iben mui tottun sunibar segonge, se sen geccheri oi na noi, te aro ekkan jigun nahi najiye jan, mile jan, iye jan, tarareyo thik se bojong suguri san hoyekko prai suno jai, iye, dega jai. Senotte tarareyo, iye, geccheri oi na noi tottun, hodat, je toi hedok diyare na oi sinelai tottun sunibar sebong se. Tabe mui do umuleyo hoyong, mui bana 1 bojor oyong gide mo department-ot. Te Art and Culture Department olode birat department. Amar visual artist-o amar 40-50 o ugure. Te sidukkunore hobor pana, sigunore sok dena do hono department-or ham noi. Te amono haman olode ama office-ot ejon, dole naji nujoi perform guri guroi janagoi, janagoi. Te tara personally tara hudu jadon, hi gotton do siyen ekko department-o head-e dole hobor no pai. Ta ja hok, judi hodon nai se nach gan, ete nach, git, mane gana, eneyo agottun duri Changma somajot gom soge rini no san, ikkeyo hoito no san. Te karonan tui pujo gurile mui karonan enore degei di parong je ami torot jei pei. Cultural program guribette amare dagon. Duro durottun dagon. Ecche ami torot jei pei. Siyot ami jak tige jei pei. 40 jon, 50 jon jei pei. Siyot do jadegoi do bekkunore hon ami sek di no pari. Hoito siyot se bidire tara ekkan jagat thei pandoi, tarare gome dalai no ragandoi, ba siyot tara indiscipline obaro chances thai, sanne gurinei ai. Te long long tourot ja pore, cultural program dega pore. Te se pore aro cultural artist lode select gotte hono sinor hono qualification no lage. Hi oi. Te mui do sommongi de, mui hono te hon background-ottun ecche, ta family background hono hobor no pang. Artist ekko naji janile te cultural artist oi pare gurineyo, mane mui hobor no pange. Sere sere enne artist agon, ado page no jano. Darbo dokke guri tara tengani. Te bekkunore singiri holeyo je no saje, hona do je obo, hodon jogon siyen muiyo mani parong. Hintu idukkun artist-o moddhe bekkun sanne obak, no obak, te artist ekko odegoi, tattun je gunan tha pore, se gunan hoito ama cultural artist-unor no thai. Besbakkun selection-ono naji naji, naj dega, naj dega, git ga gurinei ami hono selection no guri. Jigunor te selection-o process-o dok judo. Ama department-ot. Te bes to lamba suro hobatte don noi. Te haje hoiyo paron, siyenotte do mor iye, mui hissu hoi no parim, hintu bekkune do hona dorkar noi. Amar Digombor sir, te ekjon art and culture officer elo, te Abhik Kumar, tar do hono hissu sunoyo no jai, Digombor sir-oro hono din hissu sunoyo no jai, te ama Pranit Bikash Chakma, secretary, ikkine existing, teyo art and culture-ot thei jeyegoi. Te bekkani yo bojong sogedi rini sana gom noi. Ikke more mui agong, moro hobor eje, more hon bari dol department-ot jeyocche, iyanne se iyanne guri more sunon. Hintu mui siyot agong, more transfer gocchon, bole ole mo authority-e more siyot bojeyon jogon, mui haje siyot bojinei agong. Hintu office-o somoi do mui sini hissu no sunong. Office-o poredi tara hi goron, hi no goron, siyen do hono mor. Mane, mui hono siyen mo jurisdiction-ot hono no je. Office time-ot ba iye, official iye, sini hono din dega no jai. Dega no jai. Personal iye loi. Sen personal iye loi te hon background-ottun honna ecche, sidukkun staff-ore do hono ekko iye officer-e sok dibore no ecche. Report-tan porai goi de olode, ede cultural-o. Te more judi hono din office-ot ekbaro more singiri nei report, modu hono jone liginei report noyo degi, complain-o modu no poregi ei jabot. Pottogi do mui sibere action lolungun. Ei se nai. Te se jandi aro ekkan pijor ora agede, hitte ole ama interview boyo jiddur pare beginning-ottun dhuri jedokkani or, ama Changma somajo belai, amar dress-o belai discussion gocche, amar traditional gitto nachani belai ami discussion gocche. Ekkan guri lab oye je ami nachan puri elode. Ami nachan je nahi hoi, jidu pai gele ami naji hoide git do agon, git balukko agon, hintu naji hoide ama nachan judo judo nach, variety nach age amar. Hon gitto hi nach, hon gitto hi Jummo nach, Biju nach, hi nach balokkani age. Te amar originally hugi unor bo ekkan agede, Mizo unor, tara traditional dance, Sero dance. Sero dance an age. Tara sen don. Te Mizo unoro judo judo najo age. Ek bage Mara uno nachan judo, original Mizo uno nachan judo, judo judo tararo age. Hintu amar Changma unor ekko guri Changma jatto jigun bekkun Changma unore consider guri. Siyot amar hissu particular ekkan traditional nach age nahi? Najo bepare do mui. Dance form je nahi. Accha, okay. Najo bepare amattun senior Tripura jadi nach jukkol gocchon. Mizoramottun jadi jukkol gocchon. Mor jiddur mane udis pangai. Te tara do Biju nach ekko baneyon, je jibe nahi jidu pai program gurile tara degan doi. Tripura, na? Tripura te Jebe Dobi Naji goi gurinei ekko git age. Sibe tara common no dokke gurinei jekke jekke degong mui tara se Biju nachcho tara najon. Se Biju nach gurinei iye oi. Sere sere amaguneyo najon. Te Obik sare jekke elo nahi, te se nachcho te banei di, Biju nach guri banei di. Te amar hintu particular nach elo guri mottun idot nei. Igun bek baneye. Te ikke bek jattune akkoi jadon jogon, amiyo akkoi, amiyo modify guri, te amiyo banei, hintu variety de siyen mui manongor. Te ikke variety ode ikko nach harore mana guri no pare, hone hingiri naje. Icche blogger, YouTube-ot sele, Facebook-ot sele bana Changma mile najodon. Te nachani do hono particular song noi, siyen mui manong. Hintu mui sembe je nachcho najibo, sibe ekko theme thedo. Biju oktot ole Biju nach, te ranni berat ole ranni bera nach, Alphaluni ole te Alphaluni olode Alphaluni nach, te ene olode utsob gotte goi, sanne nach. Te sanne amattun agon. Ama department ami jotesto jugleyei. Jugleyei, te mui iyen dabi guri parong, amattun o agon, amattun tenga banga najo jukko loye, ke Biju nach jukko loye, je ranni bera jukko loye, balokkani amar jukko loye, ama Mizoramottun jukko loye. Te ke nach ekko song banade, song gotte goi ami bekkun mile puribo. Arunachal, Mizoram, Bangladesh, Tripura milinei bile ibe bile ama Changma nach ok gurine judi ekbar siyen judi ami milinei temmang guri de oi, sekke ekko nach udibo, sekke ekko nach nigilibo, te bekkune nang di paron ibe bile Changma nach. Ei siyen hobar sembe ai mui. Thik age, madam, ekdom dol gurine bujei doj. Hitte hole ami jerok guri tui hele Tripura ho, Mizoram ho, Arunachal ho, judo judo nachani traditional nach dilegoi, tara nach, tara najo dance form an judo, ama en judo, sere sere thai. Te jerok guri iyot hole ekdom meaningful discussion olo, ei topic ko ugure hole CADC conclave iyot ibet meaning ano amar ami jatte guri bujei dide olode je problem ani age je solve no gocche age, jen ani jeni nahi issue age ba hissu jeni nahi addan guri age, seni ami thik gottong, seni ami iye gom podot nejedong. Te jemen amar nachan ami ekku degei di no pari hubon ama Changma traditional nach. Te ikkunu bekkune song oi ai judi ekkan suri suri de oi, iben ama Changma nach guri declare de oi, siyen ama Changma nach oi jebo goi. Tui jen dol, dole dale dol guri example ba tui explain guri doj. Bego sejendi mui aro ekkan pijor sembe. Art and Culture Department-o. Ami do Mizoram-o bidire ba ei North East-o bidire Tripura, sere sere Assamot, Karbi Anglongot ja oi, hudu hudu represent gora oi, Arunachal hudu hudu sere sere represent gora oi, ei Art and Culture Department-ottun. Nanan, hi hobo, program ole, te idu jahate Mizoramot do, Mizoram-o bidire jokkani program oi, minister ele, officer ele, bor bor leader ele, nachani dega oi Art and Culture-ottun. Te Art and Culture Department-ottun, ei CADC Art and Culture Department-ot jibe age, ei to under-e, to leadership under-e, tor jen responsibility age, ikko tomattun hissu ekkan step loye nahi, jahate Chakmar traditional nach, Chakma culture, Chakma music-kun, amar Chakmar iye, hi hobo, instrument, musical instrument-or amar jeni age, senor rogun, amar talun, ami goda national level-ot ba international level-ot ami promote guribatte, amare recognize guribatte hissu step lor nai ba hissu oye nai? Ami do jedokkon song amare no dagon, barettun jedokkon song no dagon, ami huji huji jei no pari. Hitte ekko department ekko no dakke bade bana bana jana. Se jinissan do je ekkan no saje, hitte ibe government-or under-e. Te barettun judi dagon de oi, through authority-e judi dagon de oi, authority judi hon de oi, tumi iye, ibe loi bile pholona jagat jei peba, domona jagat jei peba, hole ami ready the. Te ei bidire judi amar noi lode, amar bidire jeyon, jen Karbi Anglong gelle bojor ami jeye. Se olode Sixth Schedule Autonomous District Council Cultural Meet. Ami sekke jeye, sekke ami dole degeyegoi. Te ei poredi amare Aizawl-ottun dakkon more ekbar, hintu Biju bo bidire ekka hada kati gune oi, ami jei no pari, te amar already Biju Miloni program Nunsurit elo. Te se poredi Ahmedabadot jeyon, amar je cultural team jeyon, art and culture team jeyon, te barettun judi gorba ele, te ami degebar sujug pei di, se poredi ei bidire ami dagili, ami ready. Ontoto pokke mui confident agong, bile jittun pai dagi daksat, mui mo team loi jebatte mui ready agong. Judi more government-e provide gore de oi. Siyanotte mui ole puro confident. Sekkole mui dole jai jokkol guri. Amar jodokkani culture iye age, musical instrument loni lo mui jebatte ready agong. Even ki mo team-o mui kene bugojol guri hoi parong, ami perform guri paribongoi dole dalai iye, judo jagat. Thank you, madam. Te ei hodagano tui ekdom dole dale bujei doi. Te are se loge loge mui tar ekkan add guribar sembe, se hodagano jabe ekkan add guribar sembe, amar je Art and Culture Department-o age, ei department-ot nahi naj gan do oi, naj gan ho, ei ingiri bare bare represent gora jai, iye gora jai. Hintu hono hissu tomar, hono din cultural ministry idu ba concern cultural ministry ba department oi idu state level-ot, iye, central level-ot hono hissu project ba hono hissu memorandum ba hono hissu document hagoj dewe nai bile, proposal dewe nai bile amare iben iye provide goro, amare iben iye goro, jahate ami aro bej iye develop oi pari ba ama sound system ani, ama music system ani ami develop guri pari, change guri pari. Hitte ole dega jai de Art and Culture Department-ot 13 bojor oyede yo, music system, gom music system thogele, dolen ekko nole dibe solonde, sit tomare judo no solon. Te aro amplifier hoite, iye hoite, bek iye juli jang jang, iye jang jang, hakkene, ei taraniyo bek banga banga, iye sine sine sinukke dege, maintenance sedokkani nei. Te ami do hobor pei, CADC ministry, CADC government-o jibe age, ekdom deficit-ot age. Se 70 to 80 crore obo goi, kuno 25, 25 to 26 somile goi. Senokke crore deficit agon, ami department hono iye maintain guribaro tenga nei, fund nei. Hintu central ministry idu ba culture ministry ekko age central-ot. Te aro plus ami iye state ministry age, jigun agon. Te aro judo judo iye yo agon. Concern culture-o ugure jigun nahi sponsor goron ba funding goron, gom initiative-otte culture-an promote guribatte. Jemen ekko ajkal museum jiben ami amar banadon, ei CADC ekko. Sibe amar department-ot oi age. Sibe tomar department-ot oi age. Te sibe ekkan dol jinis, sibe je nahi ecche, sibe central-ottun ecche gurinei. Central ecche. Te senotte, senokke gurinei amaro Art and Culture Department-ot honodin senokke promote guribatte Art and Culture hall-o yo banga banga, hall-ot ikkunu program golle goyo ekko ro dibe din no suni. Senotte hissu bujo buji no jai. Te hissu central-ot tomar iye connect oye nahi, na honobar de oye da, proposal ani reject oye? De oye, mui jakke nuo nuo iye oyong, de oye. Molin sir-e sakke CM elo, tara Delhi jadon de lokke, mui ekko boiyot signature gocchong. Ekkan iye, hagojot. Hagojot signature gocchong, memorandum-o jeyon, siyot proposal jeye cultural iye development-o ugure, siyot mui signature gocchong, mottun siyot monot age, mo signature-bo lakke, Molin sir-e jakke CM elo, tara jakke Delhi jeyon represent guribatte. Se barayo gelle hon majot, sorry, hon maj, ei gelle majot August-ot no homole amar all HOD ami iyet jei peye. Secretariat Aizawl. Sidu amar iye hoda oye. Sidu iye sekke tara amare pujo gocchon, tomattun hi hi age proposal, te ami hoye, amar library ba se auditorium-ot dokke sekke yo ami tara yo siyot note gocchon. Probin, mui honna ami bek HOD gun jeyede lokke, ei gelle bojor hombe ai. Sekke ami sette tara loi ami discuss gurinei amattun pujor gocchon. Sekke mui mor, sekke mui dong. Ami documentary film ba sini guribette ami project ami sei gurinei sekke ami hoda batta hoi. Ei se diyan hoda moton idot age. Te ei jabot tui bego last-odi ekkan guri iben bego last question-an, madam. Te iben poredi ami conclude guri paribong ama program-o. Iben ei question-an olode goda department-otte, bana department-otte noi, goda Changma somajjotte, bijibe Changma somajjo age amar Mizoramot particularly, ba CADC-t, especially ami CADC department-o CADC base gore enlai. Te enukke to tamo bidire hono hissu central-ottun ba state-ottun hissu culture-o promote guribatte ba hissu iye guribatte fund ecchonne no ejon? Mottun do idot nei, mottun do idot, edo do bile mui hobor pelungun, mottun hono hissu idot nei, central-ottun fund ejanan do mui iye nor. Recently ami mane iye hoikkun tenga lunei loi dul tabla gun sor gocche di, se banga banga. Te tui ekka ekka de hoide wire pada pada dul tabla. Jini jedok lar sar oi, sini sedok jadi sej oi. Sej oi de, thum oi de. Te ama iyot dine rede git nach chole, haje sini hono se tigi thebo de hono noi. Dinno boji dukko dul bachchele, se dullo hono gom guri no thebo. Ta mane amar dol obi chole, sette do dulun bangon de, sette do tarani iye oi de, hindi nitto lar sar. Amar practice ole, haje nitto dul bachchele, harmonium bajele, sum jebar age, te sini ami repair guri guri thei. Te jingiri tingiri je ami chesta gurir, je do harore mane ami bejar no guri, jekke jekke program agon, sekke sekke ami program guri. Even ki mo artist-uno gelle bojor do Samuk Suri, Sil Suri, Dampa, Udol Thana, ekkan jaga-o bad nei. Je magon mottun, mo artist-unore je magon, hi dhormo program-otte ho, hi sibo danotte ho, hi education awareness-otte ho, mo artist-unore je magon, magi uma mottun je nejan, siyen doi mui je ekkan nagojol bile gicche guri ama department-ot ham soler. Ama artist-une judi no jandak, tarare je no dagilekkun. Ei siyen ai, mora mora ba dol nei guri seleyo je ama artist-une je goda, ontoto pokke, Changma jaganit je, jene je, hono ekkan program je guri pandoi. Gelle helleyo more Arunachalottun call gotton. "Madam, to artist more de," gurinei. Hintu mui di no arong, hitte amar mujungedi program age, hinitte mui iri no dong. Haje siyen mui tara manjo sogot hi oi, hintu mo sogot ami mo artist-un je akko jadon doi. Te nanakkan hoda do te thebo. Isen ai. Madam, dego sajendi, ikku ama jibe nahi second series-or interview-bo first-ottun dhuri jeni nahi oi jeyegoi, ami ekdom guruttopurno dol dol discussion gocchei amar Chakmar culture-ano belai, tradition-ano belai, music, dance-o belai, te amar department-ot jeni nahi ekkena ekkena issue elo se belai ami sunne tattun hobor peyei, ikkunu seni hoyekkani doubt-o clear oi pare. Te ikkunu bego sejendi mui tore request gurim, madam, amar oi jigun nahi viewers agon, audience agon, tarare tui amar Chakma culture and tradition-an, iye, bajei ragebatte tarar hi gorana dorkar, torottun hi advice dibar sebe? Nach, git hoite ei culture jiddur jeye amar tradition-an duri thebatte tui hi advice dibar sebe? Bekkuno du hojoli, juniyo mui Art and Culture Department-ore duri agong, iyan olode mor sagori. Je art and culture je bekkani ridi sudumani je mui hobor pange, siyan o noi. Iyan olode mo department-or haman olode siyen. Mui hojoli gojem, jara jara ridi sudum, nach, gan, larsar goro, tumi dole dalai gori joyogoi, Changmar culture-an hingiri ami akkobong, hingiri amar akke jebo, nachchani amar hingiri din din dol obo, sini tumiyo serettat theyo. Bana bile CADC Art and Culture Department-e age, se ajai no theyo. Hitte jat ikko bekkunor sin poccho obore. Te Changma jatto ole goda sidi pocche, bana hono CADC-t noi, bek hittedi age. Senotte mui hojoli gojem, tumiyo jadogete nijo jattor culture, nach, mane git sigun tumiyo promote guribar chesta goccho. Juju. Juju. Te oyo. Oye ne ye.